Omo haino bo belai kheno kwsrang. Bukhukjwk Ranjita Debbarma bo nogo haino achugwi tongya. Bo omo hai nogo achugwi tongkhe bo samung rok khlai, hukbar rok khlai tongo. Bo mogodam taklai araikani khlaio. Tabuk je kaijak chikon chikon khe bo omo khe Choitro maso bo aphuru phainai. Tabuk phaimani khe thai tongwi kha kwbangma araikani naithok naithok bwlai bo bwthai bo kaham kaham. Lukurok norok nangwi tongkhe Takarjala Syndicate o norok kwrwngwi mano. Bini kokduk number wngkha Ranjitani 7005080113. O number norok contact khlaidi je phalnai rok. Bini rok norok o kokduk number kwrwngwi norok bono contact khlaidi. Kaham kaham bwthai manthogo. Bo omo hai khe mang bo nogo achugwi tongya. Omo kok kwchar kha, khe di Bwkha TV mangpili o. Ano heno phungni mairok chalai khuna khe. Mami sini. Acha basa nwng taklai koi kani khaikha oro mogodam sagadi. Taklai oro ang arai kani khaio. Arai kani na? Emni khe semano khe nwng bwswk rok wngma khaimani? Semano dui kani hwnkhe iko taklai teisa bari rikha ta. Taklai hwnkhe ang milok rok kailiya la, moso rok hwnkhe mogodam mang rwbai kha ta. Mogodam mang rwkha ta na? Emni khe nwng ayang mogodam ta phalka o jani nwng? Oi, phalka, miya rogo bo phalka. Hwnkha khe miya 50 kg hai phalka, hwnkha khe o swkango kisa phalka. Iko tabuk bebak ek loge rak bai sinai. Hwnkha khe obono khwna rogo ni iko tini bo karinai chwng tini twlangnai bazar o Gabordi bazar rogo twlangnai hinwi tongo. Tabuk khakjak chwng oro 100, 150 kg hai khaka. Hwnkha khe khwna rogo bo khakpinai hwnkhe jara nangwi tongkha khe ba phaiwi oro contact khai naphai mano. Syndicate bazar o phaiwi, club, Radiant Club bwskango Syndicate phai khoj khaikha khe manai ta. Emni khe Takarjala ta na? Takarjala aro ani dogan bo tongo. Hwnkhe ah jaga phai swng phaikha khe no manai. Jotono. Emni khe bwswk kg bwswk phalno, mogodam phalno khe? Ang tabuk kg 60 taka khe phalai tongo. Acha. Paikar rok bo rwo, paikar nanai rok bo contact khai mano. Phaina phai mano ta. Ani bari tai tom tom tong. Ani bari o omo simi mogodam simi da. Tabuk sudu mogodam, hwnkha khe ayango tongo tai kanisa kaijak abo khe chikon kho. Hwnkha abo hwnkha khe iko Choitro mas ni mela o wngwi sinai ta. Mela ni season wng sinai ta khe alu rok kisa kaikha. Hwnkhe uko piyaj rok haino kaikha ta, chat rok nogo. Acha, sini borok to baksa baksa mohai rok khlaiya, hukbar rok khlaiya, kaya. Hwnkhe tabuk nwng tamo samung lukurok khe sagadi. Hukbar rok khaikha khe bai iko chwng kwsrang khe jodi khlaikha khe ba kisa misa jotono ajimung phaio, rang rok bo kisa misa phaio. Hwnkhe obono chwng nok nukhung rogo bo cholirwi mankha, haino kwlai tongma sai jaga jumi maganang khiklaiyaui omo hai khe khlai tongkha khe ba phol mankha ta. Hwnkhe khe chwng bo iko chwng bwrwi borok rok bo bwsa bwtwi porima jaga rogo chubai mano. Hwnkhe chini nijini pocket khoroch bo wngkha. Obo hai ta. Bwsai bwsano simi naharwi puchukya bwle. Hwnkhe khe obono bwsa bwtwi rokno bo chwng pori thani rogo chubai mano hwnwi omo hai kheno ang khai tong ta, bosor brum brum khai tongjago ta. Mogodam rok. Ani bumung hwnkha khe Ranjita. Nwng para hwnkhe? Para hwnkha khe Takarjala Murabari. Hwnkhe o jaga dam jara twlangwi, twlangna hwnwi tongnai rok, jara bepari khainai rok mogodam rok nangwi tongkha khe ani ro phai mannai. Phaikha khe mannai, tabuk ang khagwi tongo mogodam. Emne khe mogodam. Iko tabuk khe daily no khakjaknai, tang hinkhe tabuk ek loge ragwi thang bwla. Hwnkha khe aboni bagwi no chwng tabuk ma khago ta, hwnkhe omo to tabuk ek loge kwbangma ragwi wngkogwi tongkhala, ojon wngkhala khaknani, hwnkha khe ma khago ta. Hwnkhe er pore obo khakmani pore hwnkha khe kisa bathagwi, 3 din hai rok pore khe chwng tei khak phiro ta, rutuk rutugwi abo hai khe. Aswk mo khe samni se mo khe, o, omo kaisa. Ani no, omo hwnkha khe, chwng iko mai rok bor bai pai, mai rok ramani pore hwnkha khe ang omo khe kheta khaio ta, mai boro ta oro. Tei mai bor bai ra bai kha khe aro ang ta kai rw kha ta, obo khe Chaitra mas mela rogo karinai ta. Hwnkhe abo hwnkha khe mai rok bai bor ya, aro khe sob somoi ni ang mwkhwtwng khaio ta. Hwnkhe ang kisa kirsi rok khainai rok bo hamjak bwla, hwnkha khe business khainani abo ani sok wi, aboni bagwi no ang omo hai rok khaio ta. Emne khe bwswk jora kosto rok tong na khe khati bahai rok. Tongo. Sagari khlaiman rok ta. Belai no bango rang rok khoroso thango, hwnkhe eko alok ni rang rok thango, al chuaima rok, tractor rok dui tin pola ma rio, hwnkhe puila chwng bolong ma hogo, hwnkhe hokmani pore labour rok ma nao ta, hwnkhe khe labour hajira. Emne bwswk thangkha nini je oro khlaimani khoros rok? Ani tabuk obo milogwi motamoti total 35 ki 40 rok thangkha. Hajira kisa bisi ma na bwla, ang bo aswk saichung pariya bwla, hwnkha khe ang sob somoi borok ma nao hwnkha khe ba, hwnkhe bono duibar khe ma tango. Hwnkhe puila achai phuru waisa ma tango, hwnkhe pore tai waisa bini buphang torwi tong phuru ma tango hwnkha khe ba. Aboni bagwi hajira rok bo ma nao ta. Hwnkhe niji saichung saichung jodi khai mankha khe to, ang khatini khai mankha khe to aswk mane thangya khoros, hwnkha khe iko tabuk borok nangma ba, hwnkhe borok rwkha khe rang khorso thango ta. Iya bo hai ta.